Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, sililikĩte mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo, na ũmũnthĩ twĩ wa katatũ, matukũ nĩ 24, mweinĩ wa thanthatũ, mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo na mbete amba ũkũnenga ala ĩndĩ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Some political actors have planned to use the protests for their political campaigns and are hell-bent on mobilizing goons to cause mayhem by attacking businesses and innocent civilians. Kipchumba Murkomen kwasya silikalĩ ta yĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya maandamano ũnĩ nĩmatoeew'a na mũuo. Serikali na polisi wasishughulike na wananchi. Wananchi wataandamana kwa amani kulingana na katiba. Wao ndio waharibu wakati wanafyatua risasi na wanaanza kusumbua wananchi. Makosa ni kwa Ruto na serikali yake. Seneta Amanzo kwenda Akenya meyumĩlye kwa wingĩ nthĩnĩ wa maandamano ala mavangĩtwe ũnĩ. We are not aware of anything. Let us use Article 37 of our Constitution to demonstrate peacefully. Urge our people to stay away from tomorrow's protest. Maovisa ma volisi Ilovi kwasya maandamano ma ũnĩ ta me ũvathũkanu na mĩao, atongoi kĩvathũkany'o mayumya mawoni ma maandamano. Tĩnĩ maũndũ ma budget mendaĩ manamba kũkwamũa. For information, nĩmweew'a MCA siweta maũndũ asu nĩtũkwamũie. Na ngavana Malombe kũelesya mũaanĩko katĩ wa ũvonge wa executive na mbunge ya Kitui ta wathĩnĩkĩwa. Vilingi wa maũvoo. Vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa nake Sharon Ndinda, na twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwata mbau maandamano ala mavanĩĩwe ũtwaĩĩw'a ũnĩ ma kũlilikana amũika ma Gen Z ala mowaĩwe maandamanonĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024? Nũkwata mbau maandamano ala mavanĩĩwe ũtwaĩĩw'a ũnĩ ma kũlilikana amũika ma Gen Z ala mowaĩwe maandamanonĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024? Tũma ũsũngĩo wa ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba ya SMS 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaelesya wĩa mũnene wa silikalĩ nthĩnĩ wa maandamano ala mavangĩtwe kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ, ayasya kana silikalĩ ta yĩyumĩtye kũkomany'a na mĩao ala meũlikĩlĩĩla maandamano ũndũ vaĩlĩte. Aineena Murkomen nĩwasya kana mũvĩa wa DCI yu nĩũendee kũthũima Akenya ala maminĩte ũkũni wa livoti ta maendeeye kũvangĩthya na kũmakengethya Akenya kũtwaĩĩsya syĩko mbai mũthenyanĩ wa ũnĩ, ayasya silikalĩ ĩtekwĩthĩwa yĩ ngũnũ mũno na ũla ũkũkwatĩkana ayũya kwananga kana kũlikĩlĩĩla maviasala mene, o vamwe na kwĩkonya syĩkonĩ ingĩ itembĩtĩkĩlw'e nũkũkomanw'a na mĩao. Susan Kavili nũendee na ũthĩnĩkĩa maũvoo asu, na nĩtũkwĩthĩwa tũkĩũnengeleelya. Tũisonga na mbee, nĩ kana seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Kitonga Manzo, nĩwamenda Akenya kwĩyumĩlya mũthenyanĩ wa ũnĩ kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo nũndũ nĩ aki yoo. Manzo aneena mavikĩte nthĩnĩ wa ũmbano wa kĩla mwaka wa kĩkundi kĩmwe kya ene nthĩ kũya Kalawa Mbooni, vala wamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta wemetwe nĩ kũkitana na syĩko sya amũika kũteka nyala, o ũndũ ũmwe na kũawa na kũtia mĩsyĩ mingĩ ĩte na aki nũndũ wa kwasya endwa moo. O ĩngĩ, Manzo nĩwatetea atongoi ma ũvinzani, eweta kana mena ũtonyi wa kũtongoesya nthĩ ya Kenya na kũete mũuo. Titus Makau nũkũtũelesya. Aineena avikĩte nthĩnĩ wa ũmbano wa kĩla mwaka wa kĩkundi kĩmwe kya kũkĩlany'a kũya Kalawa Mbooni, Manzo nĩwamenda ene nthĩ kumĩla kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo kũmalilikana Akenya ala makw'ĩĩe maandamanonĩ ma mwakanĩ wa 2024 maileana na Finance Bill nũndũ nĩ aki yoo. Wananchi wataandamana kwa amani kulingana na katiba. Wao ndio waharibu wakati wanafyatua risasi na wanaanza kusumbua wananchi. Watu wamesema wanataka haki kwanza. Wanataka yule mtu aliua Rex Masai ashikwe kwanza, apelekwe kotini. Ongi Manzo nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũemetwe nĩ kũkitana na syĩko sya amũika kũteka ũnyala o ũndũ ũmwe na kũawa na kũtia mĩsyĩ mingĩ na kĩũyũ o ũndũ ũmwe na kũkosa aki. Nũndũ wa kwasya endwa moo vala wamũlũnga President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta wĩthĩĩtwe ayathana mawatho mate ma kwĩanĩa, kũtwaĩĩsya mĩlati ĩtathela, o ũndũ ũmwe na ũtũmĩi mũthũku wa mbesa sya mwene nthĩ. Kwa hivyo watoto wameuawa wengi, wakapotea wengi. Hiyo machozi ya wamama wa Kenya iwe nyingi kama mto Athi, 2027 ipeleke Ruto mpaka kwa bahari. Wamama wamehangaika, Wakenya wamehangaika. Kuna haja gani ya kutengeneza manyumba kama umeua wale watalala kwa nyumba? Kuna haja gani ya kutengeneza barabara kama umeua wale wataitumia? Ile kitu Ruto alipochukua uongozi amefanya, na ndio naona huku hakuna mabarabara. Kwanza pesa ya mgao wa county anaweka kidogo na anachelewesha, ndio naona mabarabara hakuna. Ile ingine amefanya, amewachana na Thwake Dam, project zote zimekwama, ameanzisha zingine mpya na yote imekwama. Pesa yote wanatumia kusafiri ng'ambo, ile ingine anatumia kuzunguka nchi. Uhitaji kwenda na kila minza na kila mtu Kirinyaga kama vile ulienda jana, na hujapeleka hiyo 2 billion, umeenda kupiga mastori na hakuna kitu. Wakenya wamechoka na uongo, kweli urongo? Ongi Manzo nĩwatetea ũvingani aiweta kana ũvingani wĩna ũtonyi wa kũtongoesya Kenya na kũete mawalyũku. Ũũ yũka ĩtina wa ũneenany'a kũkonia ũtongoi na silikalĩ kũtetea aki sya ene nthĩ kwĩthĩwa ũendee vaa nthĩ ya Kenya. Kalonzo yuko tayari. Hii ni wakati wake. Serikali ambayo inahitajika inatakikana kama ile ya Kibaki. Serikali ya mzee, serikali ya mzazi, mtu ambaye anaelewa nchi, mtu ambaye anaelewa na wananchi, mtu ambaye amehudumia watu na anajua kazi. Awache matusi kwa Kalonzo. Kalonzo ako na Masters of Law na ni senior counsel. Huyo ni mtu mwerevu ama ni mjinga? Ndi ripoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma Kalawa sub-kauntinĩ ya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Fanya kidole namna hii, harambee! Kwa hivyo tutazidi. Vatiele masaa mavũthũ Akenya methĩwe maitwaĩĩsya maũlilikano ma kũawa na kũũmĩw'a kwa amwe ma ene nthĩ ala meekonisye nthĩnĩ wa maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024. Maovisa ma volisi kauntinĩ ya Ilovi nĩmaweta kana maandamano asu mavangĩtwe mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ ũvathũkanu na mĩao, nũndũ maovisa ma volisi mayaamanyĩthw'a ĩũlũ wamo. Ũũ nĩ kwĩanana na Nairobi Commander Isa Mahamud, na vala wakũlya asyai kũmakany'a amũika kũtwaĩĩsya maandamano ala matonya kũete wasyo. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Oginga nĩwakũlya kwĩthĩwe na mũuo mũthenyanĩ wa ũnĩ, na vala atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza na yĩla kwa oyu meũkwata mbau President William Ruto maweta kana mayĩĩkonia maandamanonĩ asu, o tondũ Mwaka Mweũ ũkũtũelesya. Myaka ĩlĩ ĩtina wa amũika kumĩla malelũnĩ na kũandamana maileana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ, ene nthĩ mekwatĩw'e kũtwaĩĩsya maũlilikano isionĩ kĩvathũkany'o maimalilikana ala matiiwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa maandamano asu. Atongoi na ene nthĩ maendee na kunya mawoni moo kwelekela mũthenya ũũ, na ũla ũkwĩsikĩwa kwĩthĩwa na ithokoo, na vala mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga wakũlya ene nthĩ na ala mekonia nthĩnĩ wa maandamano aa kũĩkĩĩthya kana nĩmatumany'a mũuo. Let us use Article 37 of our constitution to demonstrate peacefully, and when you go out to demonstrate, don't deny other people who are not demonstrating with you their freedoms also to do other things which they are doing. Don't carry rungus. Don't carry knives. Don't carry machetes. Don't carry pangas. Amwe ma ene nthĩ na ala meũleana na ũtongoi wa President William Ruto yu meweta kana maandamano methĩĩtwe maitwaĩw'a ma mũuo, ĩndĩ mailikĩlwa nĩ mbũlĩli ila yu itw'ĩkĩte mũinyũ mũnene kwa mũuo wa ene nthĩ, na vala maweta kana kĩĩ kĩthĩĩtwe kyothothetwe nĩ maũmũ ma mĩkalĩle. Siku hizi tunaogopa hata kwenda mikesha. Tunaogopa hata kwenda semina. Tunaogopa hata kuwa na mkutano wa kuombea makanisa zetu, sababu hatujui goons zitatokea wapi. Kwa hivyo tunaomba serikali ikomeze vikundi za goons. Boda mafuta iko juu, kuna pia watu wanaumia sababu ya ukosefu wa kazi vijana. Lakini president wetu, vile uliahidi utasaidia mahasla, vijana, wamama mboga, mtengeneze. Mkishatengeneza na amani ikuwe. Amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza nĩmatangaasa kana isio ila maumĩte kũyĩthĩwa kũikũsĩĩwa maandamano. That we want to urge our people to stay back, to stay back, and we want them to stay back. We hope that they will stay back and that they will not be able to come out and listen to those selfish leaders. One of the leaders who's called up our people to come out is James Orengo, the governor of Siaya. This is not our war. And I request and urge our people to stay away from tomorrow's protest. I'm from Migori County, the entire southern Nyanza, where Homa Bay and Migori is. And I want to promise here today, in our own backyard, you will not see any protest. Maovisaa ma volisi kuma kauntinĩ ya Ilovi matongoew'e nĩ Nairobi Commander Isa Muhamud nĩmawetaa kana maũndũ mekwatĩw'a kũendeea ta tene kauntinĩ ĩno ya Ilovi, nũndũ vai kĩmanyĩthya o na kĩmwe kya maandamano kĩneevikĩa maovisaa ma volisi. I want to tell Kenyans that we have not received any formal notification from any quarters in all the police stations within Nairobi and the neighboring counties. That means we are not aware of anything. So I appeal to the parents to restrain their children from coming to town and doing unlawful activities. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Tyo maũvoonĩ makonetye maandamano nĩ kana atandĩthya sokonĩ wa Thika kauntinĩ ya Kiambu nĩmakũlw'a mevetangane na mĩatĩanĩo ĩla ĩkwĩthĩwa ĩitwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ ya kũlilikana ene nthĩ ala matiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024 kwĩsũvĩana na wanango wa kũyĩwa kwa maviasala moo. Mwene kĩvĩla wa kyama kya atandĩthya Thika, Alfred Wanyoike, nĩwasya kana ĩtina wa kũneenany'a na atandĩthya asu, nĩmeew'anie kana vai kũthi kana kũvingũa viasala ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ĩla ĩkwĩsilĩlw'a no yĩete wasyo mũnene na wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ. Karo Mũnyoki nũkũtũelesya. Mĩatĩanĩo ĩĩ na ĩla ĩvanĩĩwe kũtwaĩĩswa mũthenyanĩ wa ũnĩ vaa nthĩ ya Kenya, ĩsilĩlw'a kana nĩtonya kũete wanangĩko mũnene wa malĩ na kwanangwa kwa viasala, vala mwene kĩvĩla wa kyama kya atandĩthya ala matwaĩĩsyaa viasala syoo sokonĩ wa Thika, ũla wĩ kauntinĩ ya Kiambu, Alfred Wanyoike, umya wĩtano kũla kwĩ atandĩthya sokonĩ ũsu mekatate kwĩyumĩlya kana kũtwaĩĩsya viasala syoo mũthenya wa mĩatĩanĩo nĩ kana mekese kũtala wasyo ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩsu. We have discussed with our members and we have agreed for the safety of our people and our businesses, we will keep distance and we will set aside that day to watch. And we are telling our business people, please, better be safe than sorry. So please try to keep off the demonstrations, keep yourself safe, keep your business safe, and if possible, please just keep off. O ĩngĩ, Wanyoike nĩwaweta kana o na kũtw'ĩka mĩatĩanĩo nĩyĩtĩkĩlĩtw'e nthĩnĩ wa kativa ka Kenya, nĩkwĩthĩĩte kũikũsĩĩwa mbũlĩli ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ mekũatĩanĩa ila sitwaĩĩsyaa ũng'ei wa viasala syene na kũmatia atandĩthya mũisyonĩ mũnene. So that you don't encounter the goons, you don't encounter demonstrations or looters. We better lose that one day than lose all our businesses. The security organs have actually assured us that they are ready and very much aware. But we always say security starts with you, and the security people cannot be everywhere. So to assist our security organs, we're also saying, telling our people, be safe, be alert, keep off. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ Sammy Onyango, ũla ũkethĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Ruiru, vala wamakũlya ene nthĩ meteele ũnyuvani wũkĩte wa mwaka wa 2027 makũnĩe kula atongoi ala aseo na kũmang'uthũla ala mateũtethya wĩa kwa mwene nthĩ wa Kenya. Tunaomba kwa siku la kesho tuwe werevu sisi kama Wakenya. Hakuna haja ya kujitokeza barabarani kuenda kufanya demonstration tena tupoteze maisha. Ni muhimu kwa wale ambayo wamepanga maovu, serikali iweze kuwaona na iwachukulie hatua. O kavindanĩ kau, Akenya nĩmakũlw'a matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo. Lakini wacha usikuje kuharibu biashara ya mtu ukisema umekuja kuandamana, kumbe nia ni wizi na kupora mali ya watu. Wanabiashara wa Ruiru, hatutakubali hiyo kwa sababu tutalinda mali yetu. Lakini ni haki kuja uandamane, kuja upiganie haki yako, lakini usiguze kitu cha mtu ama uharibu biashara ya mtu. Tafadhali tulinde nchi yetu na tukuwe na vurugu, tukuwe tu na amani. Ningeomba kesho tukuwe na utulivu. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV nĩ Caro wa Mũnyoki. Twĩlekany'a na maũvoo asu nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Julius Makau Malombe nĩwaelesya kana mũaanĩko ũla ũtwĩe katĩkatĩ wa ũvonge wa executive na mbunge ya Kitui kũkonia budget ya mautĩĩo nĩwathĩnĩkĩwa. Ĩtina wa ũmbano ũla watwaĩw'a nĩ spika wa mbunge ĩsu Kevin Kinengo, mũaanĩko ũsu wĩwetwa ta ũsaletye maũthũkũmi ma vata ma kaũntĩ na mĩlati ya maendeeo, vala ngavana Malombe aineena wasya kana ngalĩko ii syelĩ ta syavikĩa wĩw'ano na budget ĩsu nĩyĩendeeye kũseũvw'a nĩ mbunge nĩ kana ĩvĩtũkĩthw'e. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Yu ngusanĩsyo na mĩkũlũmangano katĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui na ũkava wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui wenda ũkongama kumana na makwatĩanĩo ma kĩũthũkũmi katĩ wa ũtongoi wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui na ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Ũũ waumbũlwa nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kavindanĩ kala wethĩa na kyathĩ kya kũvingũa mũtandao wa kwona mĩradi ĩla ĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kuma silikalĩ sya mĩtiũko syambĩĩsya, kyathĩ kĩla kyatũwa nza wa ovisi wake, vala Malombe waweta kana ĩtina wa vyũvĩ kũkĩla kũkonya kĩlĩngĩsĩ kya kũũngamwa kũneenanĩsya na kũvĩtũkĩthw'a kwa bajeti ya mautĩĩo ĩla ũnavikĩtye mbungenĩ ĩsu ya kaũntĩ ya Kitui na kũkĩlya vyũvĩ ya ũteti katĩ wa amemba ma mbunge ĩsu ya kaũntĩ ya Kitui na ũkava wa silikalĩ. Malombe nĩwaweta kana nĩmethĩwe na syĩkalo na kũneena na ũtongoi wa mbunge ĩsu na ũwenda ũthũkũmi wa ngwatanĩo yu ũkakũsĩĩwa kũendeea na mbee. Ĩvinda yĩu still maũndũ ma budget menaĩ manamba kũkwamũa. For information, nĩmweew'a MCAs iweta maũndũ asu nĩtũkwamũie. Thank you. Maũndũ ma budget yu nĩmakwatĩthye nzĩa. Nĩmweew'a MCAs nĩmo masiasya na mevĩtũkĩthya budget ĩla yauma executive. Masya nĩmaendee nayo, o na yu ve o timu ĩtanoka vano, speaker evo, maendee kũminũkĩlya maũndũ asu, nĩ kana ũnĩ kwananĩsya na ũndũ maelesya na ũndũ ĩnaeleetw'e. Twĩvika ũnĩ ti Alamisi, twĩvika wĩoo, ũkesa kwĩthĩa supplementary budget na mbesa isu namũtavya sya donors na ingĩ nĩsyalika katika budget. Malombe nĩwaweta kana budget ĩsu ya mautĩĩo yu nĩkwĩthĩa ĩivĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya kaũntĩ ya Kitui ĩtina wa kwĩthĩa vethĩwe na ũneenany'a na ũtongoi wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui vala ũkũweta kana ena mũĩkĩĩo silikalĩ wake nũũthũkũma ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui wakwata budget ĩsu vamwe na ĩla ĩngĩ nene na ĩla mavanĩĩte kũthi kũmĩvangĩa na kũmĩneenanĩsya wiki twathi. Vai kĩndũ chochote kyaĩlĩte kumĩla na andũ makyenda kũkĩtatũa, makekala nthĩ, makaema ũkwatĩanĩsya. Na wiki ũya, kĩu kĩnaneenwa, lakini eka nĩkĩwete vaa nũndũ ĩtũnakĩwetie. Na wiki ũya ũkĩte, tũkaenda Mũtomo, twĩkale vo matukũ maana ũndũ mũna, twĩtũngĩanĩa mĩtwe, tũlainĩsye budget ĩla main. Nĩmweew'a? Na nĩkũthela. Nĩmweew'a? Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Yake Kyalo, tũlike nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũũkwata mbau maandamano ala mavanĩĩwe ũtwaĩw'a ũnĩ ma kũlilikana amũika ma Gen Z ala mowaiwe maandamanonĩ ma ũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024? Tũma ũsũngĩo wa ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya SMS 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩtwĩthwa twĩosa ũsũngĩo waku. Yu twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayari na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe, ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweethana ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 444000, kana kwĩsĩla 0791 444000. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Nĩtwasokethya vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Onesmus Mwĩa Kũyũ, eweta mũlati wa kĩw'ũ kuma NYS kũthi Matuu na mawĩthyũlũlũko, na ũla wavingũwa kwĩ ũmũnthĩ nĩ mũlati wa ngwatanĩo katĩkatĩ wa silikalĩ ĩla nene na ĩla ya kaunti. Kũyũ eweta kana mũlati ũyũ nĩ silikalĩ ya kaunti yanenganie lingĩlĩa yaw'o kũendeea, na silikalĩ ya kaunti ndĩ na thĩna naw'o, kũu aitũla mũtĩ ala meenda ũlikya ũteti nthĩnĩ wa mĩlati ya maendeeo. Ben Mũsawe na maũvoo. Mũlati ũyũ na ũla intake yaw'o nĩ NYS Yatta na umĩte kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Thika, nĩ mũlati ũla wĩkwatĩw'a ũtũmĩa milioni 811 na kũnyaĩĩkya kĩw'ũ isionĩ sya Kĩthimani, Sofia, Ndalani na Matuu. Minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ nene Eric Mũraithi Mũgaa, ĩtina wa kũtambũka kĩsionĩ kya intake NYS na kwĩthĩa mũlati ũla waakawa na wakwamie wambĩĩie kũomboa, nĩwatalany'a ngalama nene, na vala umya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene kandalasi na mainjinia onthe kũthũkũma wĩa ũndũ vaĩlĩte vate kwananga mbesa sya mwene nthĩ. The ministry will not tolerate any non-shoddy work. You have to work within the specifications. Kama leo nimetoka kule nimeangalia angalia, na umeona tumejibizana kwa kweli, kwa sababu the guarantee, value for money, quality of work ndio inahakikisha kwamba huu mfereji unakuja Matuu utadumu miaka zaidi ya 30, 40. And this is a wake up call to our contractors, kila mahali mko. Sisi tuko tayari kuja nyanjani. Our consultants, tafadhali, do not let the people of Kenya down. Mũmbunge wa Yatta Robert Ngui Basil eweta ũũ nĩ mũlati wa kĩhistoria, nĩkwĩthĩwa Ũkamba kwĩthĩĩtwe na mwoo wa kĩw'ũ, na mũno mũno vaa Matuu, aiweta kĩw'ũ kĩĩ ta kĩũmavikĩa ene nthĩ kĩ kĩtheu na kũtethya nginya nzyawa syũkĩte, kũu aisende isio ila ingĩ kwĩtha na wũmĩĩsyo na ũthũkũmi wake. And actually, the most fortunate thing about this project is that we are talking of treated water that will be distributed to my people, starting from Kithimani, Sofia, Ndalani, and Matuu. Behind where we are talking at, you can see there are two water towers. These mega water tanks will ensure from one season to another season, my people get clean water. I want to underscore clean water, and my concern is to serve my people. So this is one of a very historical project that will be remembered for many years to come. It's going to serve the current and the future generations. And I must say, as a member of parliament, and I've stated over the time that myself is not politics, but is my main concern is to work. You know, thousands of households. By saying so, these are three wards which are going to benefit from this water project. We have Kithimani ward, which we are approximating almost 2,000 households are going to benefit from water point at Kithimani. And then Matuu, which is one of the populous town we have, we are making an estimate of about 3,000 households that are going to benefit from such. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma va kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Felix Koskei nĩwamakũlya alimũ anene kũĩkĩĩthya nĩmaendeea kwaĩlya kĩsomo kya CBE masukulunĩ nĩ kana amanyĩw'a kwĩana me na ũtũĩka ũla waĩlĩte na kwaĩlya kĩsomo. Aineena kavindanĩ kala wavingũa rasmi ĩkomano ya alimũ anene kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩyĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya ilovia sya masukulu iinaselew'a nĩ kana kũĩkĩĩthya masomo mainekũmbĩlwa nĩ maweeku. Angelina Mose ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala wavingũa rasmi ĩkomano yĩĩ ya 49 ya kĩla mwaka ya alimũ anene sukulunĩ sya senior, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Felix Koskei nĩwaweta kana kĩsomo kya CBE nĩkĩendee na kwaĩla. Aimakũlya alimũ kũkĩkwatĩĩa kĩsomo kĩĩ nĩ kana kũmavĩvĩthya amanyĩw'a maũndũnĩ kĩvathũkany'o. This year's conference theme, Strong Schools and Collaborative Leadership for Promoting Competence-Based Education, captures the essence of what Kenya requires at its pivotal moment in our educational journey. It reminds us that the work undertaken in our schools extends far beyond the classroom. The values, discipline, integrity, and sense of responsibility nurtured within our institutions today will determine the quality of leadership, citizenship, and public service that Kenya enjoys tomorrow. School principals, therefore, occupy a unique and strategic position in nation building. Nĩwaweta kana ve na vata wa ene ianda kũkwatany'a vinya nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata kĩsomo kĩla kyaĩlĩte. Aiweta kana silikalĩ nĩvikĩĩte kwaka ilasi nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmasomea mawĩthyũlũlũkonĩ maĩlu. Government has also prioritized the expansion of education infrastructure through sustained investment. More than 23,000 classrooms have been constructed across the country to support the implementation of competence-based education and to provide conducive learning environment for our growing learner population. These facilities are helping to ease congestion and ensure that every child has access to quality learning spaces. Nĩwaweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩyĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya ilovia sya masukulu inavikĩĩe kũselewa nĩ kana kũĩkĩĩthya masomo maĩna ĩkũmbĩlwa nĩ maweku. In addition, the government continues to honor its commitment to the timely disbursement of capitation funds to public schools. In line with the assurances given by His Excellency the President, efforts have been intensified to ensure that schools receive resources as scheduled, enabling principals to plan effectively, manage operations efficiently, and minimize disruptions to teaching and learning. These investments demonstrate the government's recognition that education is not an expenditure, but a strategic investment in Kenya's future prosperity. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũsyoka nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na nambanĩ 23915, tũyĩtha ĩndĩ tũyosa maũsũngĩo. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlĩtye kana nũkwata mbau maandamano ala mavanĩĩwe kũtwaĩĩw'a ũnĩ ma kũlilikana amũika ma Gen Z ala moowaiwe maandamanonĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024. Twambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Aaron Sitola easya aiee nũndũ vethĩawa na ũng'ei wa malĩ. Na ĩndĩ ũngĩ akasya Mũtongoi TV eĩtwa Mbondia Nzive kuma Athi Kaivĩsĩ Kitui. Easya Linda Mwananchi nokyo kyama kĩla kĩ mbee ona masya ata. Okay, na ĩndĩ nĩtũngĩlĩle ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na ĩndĩ nĩtwĩtha tũyosa maũsũngĩo nambanĩ ya 23915. Ĩkũlyo yitũ yĩkũlĩtye nũkwata mbau maandamano ala mavanĩĩwe ũtwaĩĩw'a ũnĩ ma kũlilikana amũika ma Gen Z ala moowaiwe maandamanonĩ ma ũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024. Tũma ũsũngĩo wa ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya SMS ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkumũkanĩlye. Na yu twamba kwosa ũthũmũo mũnini, ĩndĩ nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 6 twĩ Kibwezi kũthengeea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 23 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta, wa katatũ matukũ 24 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 25 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office, wa katano matukũ 26 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩ na vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa o yu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩ na Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩ na holiday account, na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩ na development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩ na nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya ene nthĩ isionĩ sya Yatta, na mũno Matuu, Kĩthimani, Sofia na Ndalani nĩmeũtetheka na mũlati wa kĩw'ũ kuma ũsĩnĩ wa Thika, mũlati ũla ũtũmĩie milioni 811. Manene ĩtina wa ũvingũa mũlati ũyũ, minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ nene Eric Mugaa nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene kandalasi ala meũthũkũma wĩa mũthũku. Ayenda mathũkũme Akenya wĩa mũseo na ũtũnga lato wa mbesa sya mwene nthĩ. Mũmbunge wa Yatta eweta ũũ nĩ mũlati wa kana wa ũlilikanwa nĩ kwĩthĩwa Ũkamba kwĩthĩĩtwe na mũo wa kĩw'ũ. Aiweta kĩw'ũ kĩĩ kĩĩtha kĩtheu kya ũtethya nginya nzyawa syũkĩte, aisyenda isio ila ingĩ kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo na ũthũkũmi wake. Kĩtavi ena maũvoo. Aineena ĩtina wa ndambũka ĩno ya kũvingũa mũlati wa kĩw'ũ kya NYS, Kũyũ eweta mũlati wa kĩw'ũ kuma NYS kũthi Matuu na mawĩthyũlũlũko nĩ mũlati wa ngwatanĩo katĩ ya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Masakũ. There is the way the two levels of government work. Water is a concurrent function. Ve function ila syĩkawa national government na county government. National government yĩkaa ata? Ĩnenganaa policy directions na yĩka the large water, the bulky water infrastructures, na ĩ hand over kwa the water service providers sya county nĩ kana ite kĩw'ũ na imanage. O ĩngĩ, eweta mũlati ũyũ nĩ silikalĩ ya kaunti yanenganie lingilia yaw'o kũendeea, na silikalĩ ya kaunti ndĩna thĩna na kĩu. County is involved. We are the beneficiaries. We are the ones to take over the project. So we are involved. O yuyu, governor is interested in development. We are also seeing the national government is interested in development. The few people ala matathũkũma make panic. We understand there are some people who are panicking. You can already see. Na nyenda kwasya syĩndũ itwene ti syĩndũ ngeni. Interested in development and serving mwananchi. Hiyo ingine hatutaki. Kũyũ nĩwatũla mũtĩ andũ ala meenda kũlikya ũteti kana kwĩkũna kĩthũi na mĩlati ya maendeeo, aimenda ateti kwĩthukĩĩsya ũndũ mwene nthĩ ũkũweta. In short, kwa wanasiasa, Between oyu na mwei wa katatũ, it is all about development. Nĩla lap ya mũthya. Ala me panic, maekane na panic. Moke mavĩĩsye andũ mwei wa katatũ, kwambĩĩa mamatavye kĩla meekie. Nũndũ kĩla ngwenda ũweta, amwe meũka methĩa ground yoo yĩ mbũmũ, maikaũfeinenga, maithatĩa andũ, yĩthĩa kũyĩkalĩka, maikwatĩsya andũ. Kwoou ona nzũkĩ itathama na itwa. Kama ground yako ni mbaya, ni mbaya. Kũtinda tũithatanĩa mana, ground ya ũshift, ya ũshift. Na meli yasonga, yasonga. Ũkamba ve ũndũ ĩkũneena, nĩyĩemie, nĩ kũneena, ve ũndũ ĩkũneena. Soma siasa sya matukũ aa. Soma siasa na tuache maneno mingi ya kusumbwana vathei. Voters understand who is supposed to do what. Yeah, so kĩla mũndũ nakinye laini yake, na ala me panic, maeke panic. You still have the time ya ũkũseũvya ground, kana ya pala waĩ ũkasyoka. Ndi livoti ya vilingi wa movoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Na yu mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩtũngĩlĩĩla ya maũvoo ala twambĩĩie namo, na ĩndĩ mĩkũna minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kũelesya wĩa mũnene wa silikalĩ nthĩnĩ wa maandamano ala mavangĩtwe kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ, ayasya silikalĩ ta yĩyumĩtye kũkomana kana kũkomany'a na mĩao andũ ala ĩndĩ meũlikĩlĩĩla maandamano ũndũ vaĩlĩte. Aina Murkomen nĩwasya kana mũvĩa wa DCI nĩwaendee kũthũima Akenya ala maminĩtye ũkũni wa livoti ta maendee kũvangĩthya na kũmakengethya Akenya kũtwaĩĩsya syĩko mbai mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ayasya silikalĩ ta ĩkwĩthĩwa yĩ ngũnũ mũno na ũla ũkũkwatĩkana ayũya kwananga kana kũlikĩlĩĩla maviasala mene o vamwe na kwĩkonya syĩkonĩ ingĩ itembĩtĩkĩlye. Vatielye masaa mavũthũ maandamano ma kũlilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024. Thursday, as I've said, will be a normal business and school day. Silikalĩ kwĩsĩla minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩyaweta kana ve na ateti mekwenda kũtũmĩa maandamano asu kwĩyaka kĩũteti na nĩmavangĩthĩtye mbũlĩli sya kũete ithokoo. Aiweta kana silikalĩ nĩkũthĩnĩkĩa mũndũ w'onthe ũkũkwatĩkana na mavĩtyo. It is now clear through the intelligence report being pursued by the DCI that the same people who are actually pretending to tell people to stay away from the streets and from demonstrations are actively, as we speak, through their agents and themselves, mobilizing goons to come tomorrow to the streets so that they can get an opportunity to justify their statements and to try to blame the government. The government will deal decisively and in accordance with the law with any individuals or groups seeking to exploit legitimate protests to cause chaos, engage in looting, destroy property, disrupt businesses, or commit any other criminal acts. Ĩngĩ, Murkomen nĩwasya kana volisi makeeka kyonthe kĩ mĩao kũsesea andamani ala makeethĩa matwaĩsye mĩatĩanĩo kwa nzĩa ya mũuo, vamwe na ene nthĩ ala makeethĩwa matwaĩsye maũndũ moo na syana sya sukulu. The government respects the constitutional rights of all Kenyans to peacefully assemble for whatever reason on any day. Police are therefore ready to provide security and guide the protesters tomorrow according to their requests. We call upon all organizers and participants to conduct their demonstrations within the bounds of the law, ensuring they remain peaceful and unarmed. Ĩngĩ, Murkomen nĩwenda ala mekwĩkonia na mĩatĩanĩo ĩsu maĩkĩĩthye nĩmatumany'a mũuo, aimathuthya mekatate ũthengeanĩa na mbũlĩli. We expect that members of the public, including protesters, will not wait for the police to make their security and safety choices. Even if you are a peaceful protester and find yourself in the middle of goons and criminals, it is advisable that you make the right decision by disassociating yourself from this company. This will make it easier for the police to enforce the law. Kavindanĩ kau, Murkomen nĩwatũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe maiweta kana silikalĩ nĩkũkwata mbau ikundi sya mbũlĩli na imamai ila syĩthĩĩtwe iinyamaasya ene nthĩ. We have also noted with concern unfortunate utterances by some leaders including from the religious society, inciting members of the public by insinuating that the government is in any way supports goons and criminals. The government of Kenya does not condone or work with goons or criminals. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatya wakwa kana watinda nesa nĩna ũkethĩa na nothokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtongoi na ĩvinda ĩmbĩta Kuzona ta kĩthĩo tũikatina o vanini. Twambĩlĩlye na ũkatina vala timu wa eĩtu wa nthĩ ya Uganda nĩ mosindi ma kĩkombe kya CECAFA Championship mwakanĩ ũũ ĩtina wa ũsinda timu wa nthĩ ya Tanzania mbao 3 kwa mũlũtũ. Mathaũ asu manalanĩtw'e nthĩ mũtũi ya Tanzania vala timu wa eĩtu wa Harambee Starlets Under 17 kuma vaa Kenya ũminie mwanyanĩ wa katatũ ĩtina wa ũsinda nthĩ ya South Sudan mbao 7 kwa mũlũtũ. Sami Mũteti katini o vanini. Mabinti wote 22 wako tayari kwa ajili ya kupambania nembo za mataifa yao. Timu wa eĩtu wa Uganda nĩmo asindi ma mathaũ ma CECAFA Championship Under 17 mwakanĩ wa 2026. Uganda manasindie kĩkombe kĩu ĩtina wa ũsinda eĩtu ma Tanzania mbao 3 kwa vathei. Mbao sya Tanzania ineekiwe netinĩ nĩ Justin Ayeranko ndatĩkanĩ ya 38, Brenda Nasaka ndatĩkanĩ ya 45, na ya mũthya yeekiwa netinĩ nĩ Flavia Yagala kĩvĩndĩnĩ kya kelĩ. Ameondosha, lakini si sawa. Justin Ayeranko ameutosa kwenye net. Pale pale ameweka cross ya chini chini. Nafasi tena, mpira ambao umejaa tena kwenye net. Amepita Brenda Nasaka, ameweka chini chini, paso! Bao la tatu. Nthĩnĩ wa mathaũ asu, Shadia Nabirye wa nthĩ ya Uganda nũnatuviwe ta mũthaũki mũseo wa mathaũ asu. Bahati Kizaguzi wa Tanzania nake enũkya mũsyĩ kĩatũ kya thaavu kana Golden Boot ĩtina wa ũthingithya neti mavinda 10. Nake goalkeeper wa Uganda Mayimuna Namuwaya ũnenũkisye mũsyĩ gloves sya thaavu kana Golden Gloves ĩtina wa kwĩthĩwa goalkeeper mũseo. Mathaũ asu malanĩtw'e nĩ nthĩ mũtũi ya Tanzania vala mathelile mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ndilipoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti. So, zinawaacha Uganda wakiwa na furaha. Twĩasya congratulations kwa eĩtu ma kuma nthĩ ya Uganda nũndũ wa kwosa kĩkombe kya CECAFA Championship mwakanĩ wa 2026. Tũkatĩlya o vanini no ĩmbĩtĩkĩlye tũvũĩle USA vala mathaũ ma World Cup maendee na ũkinywa. Mũthaũki Cristiano Ronaldo wendeew'a